Merci bras da zegemer ac'hanomp evit an Erminig 2015. Bet eo bet gant Fanny da zont amañ, me hag Avel ha Gireg, ha Gireg Konan eus Kekelet. Bet eo bet da penaos da votiñ, da sellet eus ar filmoù bet graet ganeoc'h. En un zo bet degemeret 30 film bennak etre an holl skolajoù hag al lise. Setu ranket hon eus dibab ober ur rakdibab eus ar filmoù-se. Setu hirio vo skignet deoc'h 13 film. Roet eo bet ur fichennoù deoc'h, atav vo deoc'h votiñ ar film a blij deoc'h ar muiañ, a-benn reiñ priz ar marvesterien e fin an deiz. Setu gavet omp bet ni Avel ha me, Avel a zo realizatour, diouzh ar komz war. Realizatour, me zo komedian hag war laouen on da zont amañ ivez, peogwir on bet el lise, peogwir on bet el lise Karaez, bet graet filmoù ivez bose, hag plijet 'vije din ober seurt traoù ivez. Kaout ur seurt concours bose. Ar gudennoù hon eus gwelet ar muiañ eo kemer ar son gwir evel-just eo an dra bennak n'eo ket kustum ret labourat. Deze oa labour e-pad ur prantad brezhoneg gant David? Ya, get David Ar Gall. Ha gant piv oa bet skrivet an destenn da skouer, ar scenario? Get ar skolidi. Tout ar prantajoù brezhoneg oa gouestlet da se? Tro... Bah, n'ouzon ket mui, mais... War-dro? Ouais, tro un tremiziad. Yvette Skolaj, neus ur labour ur scenario bet savet peder skolajidi penn-da-benn. Chomet ur frammañ de gwall genein, un garal chouej ur soner de gwall ur skolajidi eo. Un istoer de filmet vez get ur skolajidi, tout traoù de gwall get ur skolajidi, e tra ret ur frammañ. Setu n'eus ket petra un tenn ur filmañ bet chouejet get ur skolajidi. Evit ar grennarded, eus nebeut a draoù a vez graet evit ar grennarded, gant nebeut a draoù a vez graet, oa bouez brudañ ganin. Al lec'h-se a zo e anv yaouank, trigar gant ya da lâret eo anv ar gazetenn, ha war zo ur Paris stagañ hag oant, yaouank, setu. Hag neuze deuet a bep seurt traoù evit ar grennarded, videoioù, sonerezh, a bep seurt traoù e brezhoneg. Neuze kit da vez. Setu, ba merci bras da vezañ degemeret ac'hanomp evit Erminig ou 2015. Bez zo bet danvez, traoù dereat, traoù gwelloc'h, traoù... traoù, quoi, hein. Setu, ni zo bremañ da reiñ priz Erminig ar sonerezh, ar son gwellañ. Setu, ar maout evit ar sonerezh eo aet gant ar film Boued Lipouz gant skolaj Gwiseni. Evit Erminig ar scenario gwellañ, roet hon eus ar priz da deiz kentañ ma buhez. Erminig an aktourien gwellañ. Dibabet hon eus reiñ ar priz evit ar film Heuliadenn deus Plijidi. Ar brezhoneg. Aze hon eus roet ur priz ispisial, roet hon eus ur priz d'ar film Ar c'hleñved diaoulek deus Gwened, met dre vras oamp laouen a-walc'h deus filmoù bet graet gant Gwened dre vras. Neuze ur priz evit filmoù Gwened, ur priz evit Gwened neuze, ar c'hleñved diaoulek evit Erminig ar brezhoneg. An Erminig aour, ar film gwellañ, an dra zo evit priz ar jury, goude vo roet priz an arvesterien. Dibabet hon eus ni ar film Gwallgaset gant ar Relekerion. Da war plij. Setu evit priz an arvesterien. Mont a rimp, setu roet vo an trede priz, a gouzout piv evit piv peus votet da trede. Trede priz a zo evit piv eo houmañ deus Plijidi. Da eil ho peus votet evit Gwallgaset ar Relekerion. Hag ar film zo bet dibabet ganeoc'h, tudoù, eo Traouigoù. Ur film meur. Gourc'hemennoù deoc'h. Merci bras, echu gant an Armenigou, ken ar c'hentañ. War an Erminigou? Ma soñj, omp soñj pe ma hini. O soñj deoc'h-c'hwi, dite, da gentañ. Plijadur 'm eus bet, plijadur 'm eus bet o selaou peseurt mod an dud. Oa ket re a dud varv, re a lazhadegoù, re a wad. Ah non, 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 deus o oad, de lâret eo bet, da'm soñj, bet tremenet un tamm prantad brav ensemble, goude gant ar c'hoarioù, evel-just. Hag, ya, ba, gourc'hemennoù hein, evit an aozadur. Ya, tremenet mat, kontant oc'h? Contant on. Bon, a-benn ar bloaz neuze? Penaos? A-benn ar bloaz, gant Ben film ar bloaz e nevez? teufomp c'hoazh gant Ok. traoù nevez, gwell vo. Da skouer, Ok, kenavo dit! Ha da film muiañ-karet er sinema? Gwallgaset. Gwallgaset, ha perak out bet plijet gant ar film-se? Bah, peogwir bah, vez lavaret ar gwirionez e-barzh. Se war vez ba pep, ba pep skolaj? Evidout? Bah, pas e pep lec'h, mais voilà quoi. Uh -huh. Evidout eo ar film da vezañ da vezañ diskouezet d'ur bern tud quoi. Ya. Peogwir war vez ingal. Ya. Ok, bah merci bras dit da vont gant ar re. Kenavo!